Matam amada yamna lairaba nupa ama lairami. Mahakini haibada magi nupi nattana kariguma pot amata lairamdi. Matai manao haira khara yonjeraga yamna wana punchi lelammi. Nongma magi nupina miyamgi irujafam amada irujaba chatlammi. Mahangna irujafamda yamna inakaira khullabi nupi ama irujaba changlai. Nupi mayam adu ubada mahakna saungna hairei. Mayam asi tanthokhankro. Ai irujage. Irujafam senaribi aduna khudakta mayam adubu tanthokle. Lairabi nupi adu ina khunbi adugi mato aduda makhoidau yamna saugatle. Irujafam senaribi sing aduda mahakna hanglami. Aikoi mayambu tanthoklibi wangang kamjau hunbi nupi asibu kanano. Ihe nang khangdaboire konunggi panjigi nupi haibadu asini. Saungingbane ikaibane lairabi nupi adu mayumda halakle. Mapuroibada thawdok adu loina tamlami. Karigidama aina icham chamba nupa amada yum paluribano. Nangbu panji oiba kaidobagi. Adu oirabadi aibusu miyamna ikai khumnabiba uloidra. Mapuroibana khumlai. Karino nangna khalibadubo. Tha masing phawga paba haitaba aina karamna panji oigadoriba. Oidaba yaroi. Nupi aduna kanna hairai natrabadi kainaragani. Lairaba nupa adu mahaki nupigi haina tanaba yadaba mato aduda yamna chamamnare. Mahaki nupina hairibadu mahang indaba ngamlamde. Rasi sakara yekpa chebang ama mamangda tharaga nupa adu korbakne khorjaine miyamgi irujafamgi mamangda phamure. Phambadi phami haibabu mathwai adu ting ting lawi. Nupi mawa inbada mahangna tarakpa yariba khudongthiba adu khallubada mahak wakhal thoklamde. Mahangna adumna phamlingaida ningthaugi machanupi adu manai nupi singloinana irujafam aduda irujaba laklammi. Mapi marul hongdol aduna magi manai nupi singda sinarami. Aduga khwaidagi mamal yamba khudop aduna mahangna khwaidagi thajabi magi achanbi manai nupi amada sinare. Manai aduna khudop adu mangdanabani haiduna kana khangdana chekpalgi ahoba amada thamlure. Mafam adu khangnanaba mahangna sammatum amana mensille. Irujaba loraduna ningthaugi machanupi adu mapi marul amuk setsilami. Madudagi mahaki mamal yamnaba khudop adu puraknaba magi manai nupi aduda hairaklammi. Adubu manai aduna khudop adu thiba phangdaduna majaibe manda piba ngamdre. Koina thirabasu thampham adu kaukhiduna khudop adu phangba laikhidre. Ningthaugi machanupi adu saubana mai haukhre. Khudop adu puthoraktrabadi lichaina karal laktuna warakani haina manai aduda kihalammi. Mahapu phu chaiduna tawgadoriba adu kiraduna manai nupi adu irujafambudagi chenthoraklammi. Mathwai hingnaba chenthoraklibi nupi aduna mamang maktada rasi sakara yekpa chebang mamangda tharaduna korba khorjai paiduna panji ama phamduna leirabadu ure. Aibu kanbiyo, aibu amuktadi kanbiyo, ibu panji. Asi haiduna manai nupi aduna panjida kappane laubane khurumlammi. Khudop thiba phangdabagi wari adu loina liraduna hairei. Aibu amuktadi kanbiyo, khudop laifam adu khara takbiyo. Lairaba nupa adu panji makti natabanina tawpham khangdre. Adubu nupi macha aduna mamittagi mapi taba makhai haijariba adu yamna matong mana tare. Madudagidi chebang aduda munna yengladuna korbakta khojaina khara khotlaga nupi macha aduda amuk munna yenglai. Lairabi nupi macha aduna iliba mapi aduda ahoba ama yaurammi. Ahoba adu phawba nupi macha adugi samlang adu urai. Ahoba aduda munna yenglaga nupa aduna haifam khangdraduna matomta murum cholai. Ahoba amadi aina uri. Aduga ahoba adugi mapada samlang khara. Nupa aduna wahi adu haiba loiphatringaida nupi macha adugi milu pirang kangkhre. Khangning ningsinglakle ngasagi chekpalgi ahobada mahakna sammatum amana mensilamba mafam adu. Nupi macha adu irujafamda chensinkhre. Khudop adu hanagi mafam adudagi lokthoktura majaibi manda pirare. Aduga loinana irujafamgi mapana phamhoriba panji aduda karam haina khudop adugi laifam taklakpage haibagi wari adusu majaibi manda tamle. Konungda hallaga majaibi mana mapaning thauda khudop mangkhibagi amasung madu amuk hana phanglakpagi wari adu tamlammi. Ningthongna lairaba panji adubu konungda kaukhatuna sana lupa piduna amadi mapi marol hongbiduna mana chaungna pibire.
aduga loinana mahakpu konungi Panji hapire. Lairaba nupa adugi nupi adu ningba thungladuna yamna haraure. Adubu Panji adudi chaba thakpa khangkhidre. Panji gi thabak mayek amatasu haiba pot natte. Nupina haibagi matung inna Panji sarubani mahakti. Nongmadi ningthaugi konungdagi sana lupa lik kon huranbagi pau tare. Lairaba nupa adu kibana thak thak nikhre. Aduba mapan thongdadi yariba makhai Panji manaba hotnarami. Panji adu ningthauna kaukhatle aduga sana likon puthoknaba hairami. Aduda khumpham khangdraduna iningthau chanbiduna numit nimphunidang pibiyu. Huranbasing adu takjage. Asi haina mahakna ningthauda haijare. Khanpham khangdraba lairaba nupa adu halakpaga magi nupibu kauraduna hairaki. Ibema aina huranbasing aduna hukiba sana likonda puthoktrabadi iningthauna aibu soidana hatkiba taredo. Lairaba nupa adu tawpham khangdraduna achauba tengot amada lan mahon matum nimphu khak hapchilami. Aduga magi nupibu kauraduna hairaki. Yengo tengot asida yauriba lan mahon nimphu asi numidang khudingi amamamtang aingonda pigadabani. Tengot asina pumhang hanglaklaba matamda haibadi nimphuni suba matamda ai ningthaugi mafamda yauba tai. Tan charubadagi ningthaugi sana lupa likkon huralibasing adugi masingsu nimphu surami. Ningthauna Panji kaukhatuna huranba puthoknaba haikhre. Puthoknaba haikhre haibadu makhoisu tare. Aduna makhoisu Panjina kari kari tauribano haibadu khangnanaba lona matung inaduna numidang adu huranba ama Panjigi yumthakta kakhatuna mahangna kari tauriba haibadu taduna lairi. Panjigi nupi aduna mapuroibagi manakta changlaktuna haire. Se nipudugi maraktagi masina ahanbani. Yumthaktigi huranba aduna madu tabada mahakpu oiramali khalaki. Kiraduna thuna yangna chattuna mahaki marupsing aduda Panjina makhoibu khangkhre haina tamure. Mathangi numidangda yumthakta huranba ani kakhatle. Panjigi nupina mapuroibada se niphuni adugi maraktagi ani subaniko. Asi haibadu makhoina tumina tare. Niphuni subagi numidang aduda mayamna haibasing achumbara khangingduna huranba makok adu masamak Panjigi yumthakta kakhatle. Panjigi nupi aduna nahan makai lokthokhtana thamlamba khwaidagi chawwa Lalmohon adu tengottagi lokthokhtuna mapuroibada hairaki. Se masina iroi loibani. Masina khwaidagi chawbani. Wa asi tabada huranba makok adu pakhaladuna yumthaktagi thuna kumtharaktuna Panjigi makhongda turare. Amam angan pumnamak uba ngamba Panji ibungo aikhoigi thawaidedi kanbiyo. Konungi sana lupa likkon pumnamak amata watana pujarake. Aikhoigi iming ithadadi iningthauda takpigano. Huranba makok aduna huraluba sana likkon pumnamak adu puduna konungda thingatlure. Handak amuksu ningthauna peladuna Panjida manamathum chawna pirakle. Handakti ningthauna mapung phana thajarabanina Panji adubu ningthaugi sadanba pubire. Nongma ningthauna sanaba oina kaujing ama phagadabagi tanai. Kaujing adu phagi tawbada ahanbada chongthokkhre. Anirak subadasu nanthokkhre. Ahumlak subadasu phaduna khuba manungda losinduna purakle. Aduga Panjigi matau yenge haiduna ningthauna hangi. Hayo masi aigi khuba manungda yauribasi karino. Panji adu pakhatkre. Handakti ningthauna mahakpu kanano haibadu tasengna khangkhiba tare. Adubu mapan thongdadi akibadu uttana yamna matau mana khorba khojai paiduna kholai. Mihundi ting ting lawi. Anirakti laibak phaduna nanthokre. Handakti soidana pharagani haina matomta murum solai. Karisu laitaba nang aise onthokpanida. Naraibak phaduna amuktang nattana anirak nanthokrabanida. Handakti ningthauna pharedo. Madu tabada ningthau ngakre. Achumba laiphaw adugidamak Panji adubu hanadagi hena chawna manamathum pibire. Adum haina hanna ningthaugi manamathum phanglaba phawda Panjigi wakhaldi laitapham khanglamde. Nongma natraga nongmadi mahaki asengba saktam adu ningthauna khanglakhigani. Aduna asigumba thabak asi amuk hanna tawdanaba angawba sajinargi haina khalle.
Khanbaga mafi marol lauthokutuna ningthaugi konunglomda chensinkhre ningthauna lairiba ka adomda chensinlaktuna ningthauda sukon konduna mapanda chenthorakle makhoi hek mapal yaropaga yum adugi yumthak adu kintharapaga chanarure tanja chanaruduna ningthaugi mathwai kanbibaduda ningthaudi haraubana loikhre mahaki mathwai kanbibagidamak numit adudagi nupa adubu konunggi panji achobo oina hapire asomdana panji gi nupi adudi mahakna ngairakpa mikup adu thunglare Laijaba mafimarol pumnamak kena set chaduna mathangi numitta mayamgi irujafam adomda chalammi mahakpu ubada mayamna angakpa phangna ikai khumnarami tanja aduda mamangaida mahakpu irujafamdagi tanthokhibi panji nupi adu irujafam senaribasing aduna mahakpu tanthokhalle madudagidi mayambu koksinduna irujafam aduda numit adudagi hongna nungaina irujaminakhirami